ngeliak lu. Yé. Kata celuluk adi lingsir katerang ayah tawang nai. Kepanan to, Bang. Anak, anak larang to. Semuanya, jangan lupa di-like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Jani atang sisiané makejang. Sayuwakti. Sing pocong lah sisia liu, Mbok. Ah, siaga yang ibanné. Nah, telolah atin Mbok ajak makejang, siaga yang ibanné lo. Eh, Mbok. Sisia nu prepare. Kéngkén, mau bayar? Mau bayar tadi. Anu masalon, sisia. Masalon. Sisia zaman. Apa kita suba lo? Siaga yang, siaga yang ibanné. Tanda dabang, tanda dabang lo. Kejangan lo, udah bisi ngadam, Bik. Gelis, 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 lo, gelis. Né jam kuda suba kalah kali kéngkén. Neng aran kepekan ya, nih. Nah, apa kita suba lo? Né marang nyanes liang siaga. Wah. Jak dua kesekan Mbok, nguruk sisian, Mbok tu mabaris nak ni? Hah? Mabaris sisian. Sisian sama aku jani ada beli bonteng. Terampil. Jangan ngalih. Hah? Eh, yang sebut denai ni. Oh. Aksi kena keduken ngana. Sayuwakti. Tantang. Nah, kalau lo ada mau ajak makejang, pirengan jadi dengahan jadi lo. Kéngkén jani né nyai, nyapa sing. Lan siaga yang iban nyainé nyandak pejalan yo I Madri. Pang kéto suba lo. Bangun, bangun ya lo. Nah, kiriang, kiriang, kiriang. Lah, dadi wales sakit atin sesuunan nyainé. Kuyang kéngkén. Duh, aku istrin ini. Kasengguh bisa leluh di dalam jana. Sayuwakti? Hah? Aratu sesuunan titiang. Ini kiring dirah diraja medal i ratu sampun siaga sisia duéné. Napa nyuwun tel pawecanan i ratu sané mangkin ring dija tugasnyané? Oh, beliau. Sisian-sisian di mémé puinganika para sami. Mapanana wéncara mangkéné, sira I Patih Madri, dateng mangkéné mara wantén ikanang jagat tirah-tirah. Yan kadiang punapa puinganika, sida tan sida. Sutinut kelawan sira rama ya mémé luir kaya mangké. Warah kena, atur nyai. Oh, mantul nak nyilung. Kéngkén nyai, siap sing, nak sing. Kesana. Paduka Hyang Ibu. Jani terlambat. Yan kardida ritual sira Rama ya mémé ngaranga sojan puinganika purna. Olah enak puinganika. Uturi lampah sira Rama ya mémé tumuju mara wonten di padang dalem pangastaran. Nah, siaga yang ibannya né, Luh. Eh, pantes bagi uli tuni terlambat kita ke salon tawang wong ngajak ngeliak. Pendek ni kok dia. Napa kita suba siaga yang ibannya ini? Cina yang batinnya ini jani. Dengklengan batis ini lho. Panggih suba lho. Jani édéng-édéng bisa nyi sekat tadi apa nyi bisa? Pasti bocor nyi ngajah ngeliak lho. Nggih. Kata celuluk adi lingsir kata orang ayah tawang nyai. Sekeluarga, Mbok. Nah, Bang Kidul sebelum. Uyaksara rika sakena menadia aksara tunggal. Kebisan, Nyai. Wantian kemedur kamu, ori kerapani kau pekesampi. Wadapakan poinganika dening pepusuhan-pepusuhan manusa pujan. Wadapakan poinganika dening pepusuhan. Wadapakan poinganika dening tenas-tenasin wong manusa pujan. Oh, keramas poinganika dening rah-rahin manusa. Asumpang poinganika dening peparu. Asemayut dening pasang-pasang wayah, pasang-pasang muda wong rare. Emang sayuwakti titiang Ratu Sesuunan. Wantian temudur kamu, ori keramat bapak sami poinganika. Mai, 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 Nyai Liak. Ora wonten di tanang sisian-sisian di mémé para sami. Ora. Mai, mai, Nyai Liak. Pepareng, pepareng kalawan imun telur kaya mas. Ngesti Neranjana. Orangké, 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 poin anika. Untuk muri lawan sira ibu kedua saya. Teriak-teriak jani lo, sinoyang bakti di kafe Ida sesuunan. Patih Wadi, katekaning Prabu Erlangga poingani. Eh, mati cai, Prabu Erlangga, ci. Beng-bengan kopék ciné dengéng matan ciné jani. Menawa tepoingan. Pang sida ja muales. Menawa tepoingan ika datang kaweruh sira di Walunanda. Yan kan kedadian tu, peguyang-guyangan waras, pasilem-sileman lembu ikanan jagat. Yan sing nyar jagat Erlangga ni lo. Prabu Erlangga. Gamol-gamol jiwa permanan teman. Anak-anak larang tu. Olah enak ngatur désa poingan ika. Pangawira di tanang jagat Kediri. Bareking segara, saking kayangan, saking sétra kana bayu, saking catur bata. Olah enak roh di tanang jagat Kediri. Catur désa jani lo, sejalan ini, kocok. Pangkito Sibala. Wali-wali. Inggih, titiang Ratu. Wali wus sida sampun ngatur désa para sisia prasangka. Olah enak tur puri lampah sira ibu tur. Tumuju marwana.